piu-piu, pau-pau. 3, 2, 1 ja meie oleme taas kord tagasi, sest päike on saabunud. Meil on siis täna selline ilus päikseline ilm, ootamatult on saabunud suvi. Eelmises vlogis olime veel nahktagedega ja palju nutmist oli ka eelmises vlogis. Mul on siia maani väga piinlik. Positiivne, sest et algab kõik ju väga lihtsast ühest kohast. Kus on poiss, kes on nii kõrgil kadunud kaugel? Kas ma pean ka karjuma? Me ilmselt istumegi kohe autosse ja viime Hensu kuhugil ära, kuhu tal vaja minna on ja meie läheme tegelema asja. Neil on selline tore asja täna, nagu näiteks... Kuule nüüd, meie läheme iDeali. Marti hakkab õpetama kõiki, kuidas iMovieid kasutada. Nii et siis me läheme hästi palju siit teid jälle seal. Ready and excited! Väga ready, väga excited! Let's go! Absoluutselt not sponsor, aga Tokumarus on kõige parem. Negant on maapähkli kastmega. Kui hea on? Anna punkte! Punkte või? Jah. 20. Olenemata sellest, et niivõrd ilus ja soe ilm on igal pool ümber ringi meil kogu aeg. Mul on hea meel, et teid tuli niivõrd palju ikkagi sinna siseruumi mind kuulema, linnat vaatama. Mul on hea meel, et alati käiti igal pool, kus me tuleme. Praegusel hetkel ei ole tulemas mitte ühtegi niukest workshopi. Aga kindlasti me anname teile sellest märku kohe, kui on midagi tulemas. Et tasub meid mõlemat Liinaga jälgida Instagramis. Ja Snapchat on mõnda asjades ka. Panin proovile, mul on väga meeldima videot tegemine, nii ma olen siin teie eest. Olemegi jõudnud oma päevaga tegelikult õhtusse. Nimelt... Meie oleme küll tulevikus, aga selles mõttes, et vlogiga oleme me veel ju minevikus. Peale seda meie vahvat... Nüüdkest esitlust ja teiega kohtumist asusimegi teele. Lauri juurde, secret location, kus Lauri elab, võtame Lauri peale ja me sõidame ühe järgmise sõbra juurde, ennem võtame süüa ja midagi nüüdkest kaasa kosti ja hakkame Eurovisionit vaatama. Ma sest, et Eurovision on aasta kõige olulisem sündmus. Ma ei jõua lausa ära odata, et see lauluvõistlus pihta hakkaks ja tahaks juba teada, kes võidab ja mitmedaks Eesti jääb, sest et... Eesti peab kindlasti võitma. Eurovision on lihtsalt nagu elu. Kas see on? On ju on, minu jaoks on. No igal juhul, lootused olid väga suured ja noh, vaatasime neid esitlusi, mõni oli niukse vingem kui teine ja loomulikult Eesti ajal kõik hoidsid hinge kinni. Every time. Jaa, tegegi hingand. Kõik olid rämevaid. Kui keegi teine esines, siis oli nagu ikka mingi möla käis, on ju? Ja jõudis kätte hääletamise hetk. Pingeline. Me ei jõudnud mitte ühtegi häält ise vist. Ei, me ei jõudnud, me arutasime, kellele häält anda ja me ei jõudnudki selline, et kellegi häält anda. Aga lõpuks, kui hääli hakati jagama, teval kombel Laurile ikka need hääled ei meeldinud. Siin on meil tasu, eks ole, kogu raha toome teile ja 8 punkti on tasu selles. Don't you? Just don't know! Israel! Kyllä sä sannat se 12 tuntia Tšehille voi? Mida põrsena? Mulle ka vist mitte. Ma ei kõtleta, mida korda ma miks ütlesin selle aja jooksul seal. Ei ole võimale, et sitte ei tohi anda. Ma ei saa aru. Miks te räägite nii pikalt, miks taha kuulda? Ma saan esimesed kurtsud endal täna siia kahesin ma vahele sellest hääletuse vorust. Ta näeb nii kuul välja. Ta näeb nii kuul välja. Jumal, ta näeb Israel, ei saanud Eestil punkte. Israel! Käi vägi! Eestis on Soome punkti. Me ei lähe Soome enam. Me ei saa Rootsi minna, me ei saa Soome minna. Aga seest, nagu ma ennustasin. Ma ennustasin, et Eestis on vähemalt kellegilt 12 punkti. Siimaani on seis väga. Eesti küll päris viie hulka ei tulnud. Seest saime 12 punkti või 3 korda osa. Üks hetk, ma ei jõudnud enam kinni hoida ja keegi teine pidi filmi, ma tahtsin, et Liina filmiks. Sulle, et ma ei filmi! Miks sa ei filmi? Ma ei taha! Ma käin vetsuse! Ma ei saa küll, miks sa filmi täidatud. Ma ütlesin kohe, et ma ei filmi, mul on liiga pingeline. Ja siis võttis meie nagu üks, meie jaoks uus sõber siis nüüd vlogi üle ja tegi teile väikse takeoveri. Tere! Mina olen Marti Hallik ja täna proovime siis sööklas teha midagi. Mina olen Marti Hallik ja ma... Mina olin Marti Hallik ja siis see oligi minu blogi. Muidugi, minu arust see Eurovisiooni võidu lugu ei ole minu kõige lemmikum lugu. Minule läheb jätkuvalt korda ikkagi pael.
Nii et nautige palun seda väikest kavereid, mis me tegime koos Jenniferiga. Ja, nii et näeme juba teiega järgmisel teisipäeval. Midagi mida siin infonupule ka panna, aga ilmselt infonupul midagi on äkki või? Võibolla on. Ja. Kes teab vaata järgi? Bye! Ei saa ka Sani! Sani! Käed sinu keha, me ei resta üldse aeg. Leed minu real, meil on taga aias laev, mis kell kõtab. Naiste kanda, kell kõtab muie. Võimata on ühte naist kätte saada lihtsalt, noh. Väga lihtne küsimus sulle. Kui see video saab 5000 laiki nüüd, on ju? Kas te teete full cover ära? Oi! okei. Okay. Ikka saab. It's done deal. 5000 laiki ja siis tuleb full cover sellest paelast.